Dzień dobry, a może bonjour. Spróbuję dzisiaj wybrać się do Brugi. To jest takie zabytkowe miasto, jakieś 80 do 90 km stąd, w zależności czym się jedzie, czy pociągiem, czy autobusem, czy idzie pieszo. Ja spróbuję pojechać pociągiem. Idę właśnie w kierunku dworca kolejowego. Kurczę, chyba przeszedłem. Muszę się zawrócić. Na razie, cześć. Wysiadłem na dworcu kolejowym Brugi i wchodzę już do miasteczka. Mówię miasteczka, nie wiem, nie mam pojęcia jakie jest duże, ale robi wrażenie takiego miasteczka właśnie. Ulica brukowana od początku do końca. Jak idę, cały czas jest bruk. Budynki są wszystkie z cegły, nieotynkowane. Niektóre mają pomalowaną cegłę na inny kolor. Czyli te białe na przykład. Tu jest jakaś baszta i to chyba jest takie oficjalne wejście już do miasta. Wieje strasznie, jest zimniej jak w Brukseli. Chociaż tylko 90 km dalej. No, utrzymuję to swoje wcześniejsze zdanie, że Brugia to takie przytulne miasteczko. Nadal nie wiem, jak jest wielkie, ale no popatrzcie sami. Jednym ze środków lokomocji są bryczki, które ciągną konie, no bo któż by inny. Tak sobie myślę o tym, w jaki sposób są traktowane konie w Zakopanem, to tutaj one naprawdę mają raj. A byliście kiedyś w sklepie, gdzie są same poduszki? I poszewki na te poduszki? O, jaki piesek! Cześć! A tym razem pies mnie znalazł, nie kot. Psinca! Pies wita, bo na poduszkach są psy, koty i inne zwierzęta. Proszę, jakie piękności. Proszę, nawet Mona Lisa jest. I Van Gogh. I sam mistrz Vincent. I jego słoneczniki. Ale swoją drogą to mieszkańcy Brugi muszą mieć anielską cierpliwość. Jak widzę, jak turyści chodzą jak święte krowy, no bo widzą, że jest brukowana droga, no to traktują jak chodnik, jak deptak. No i co chwilę samochody się zatrzymują, zwalniają i tak cały czas. Ten budynek, który wygląda jak kościół, w rzeczywistości jest pałacem. Tak podsłuchałem przed chwilą, jak przewodniczka mówiła Japończykom, których oprowadzała. Zbliżamy się do najstarszej chyba części miasta, ale turystów jak mrówek. Po prostu ciężko zrobić zdjęcie, żeby ktoś ci w kadr nie wszedł. No, ja też wchodzę. Proszę bardzo. Miejsce jest naprawdę piękne. O czym nie muszę chyba mówić, wystarczy spojrzeć na film. I jest tutaj wszystko, czego oczekuje przeciętny turysta. Czyli jest zaplecze turystyczne, jest czysto, jest przyjaźnie. No, są zabytki, środki komunikacji. No, wszystko jest naprawdę bardzo dobrze rozwiązane. Więc jeżeli Wy też oczekujecie tego od miejsc, które odwiedzacie, to Brugia będzie dla Was idealna.
jest manufaktura. Całkowicie ręczna robota, wszystko. Siłą ludzkich mięśni i głowy. A tutaj można kupić szale wykonane przez tego pana. No chyba, że to zwykły chwyt marketingowy. Te ręczne krosna, a to jest robione w fabryce. No nie wiem. Jesteśmy w centrum miasta, w rynku, tak sobie roboczo nazwałem to miejsce. Być może to jest rynek, nie wiem. Nie przygotowałem się, jeśli chodzi o informacje, dane na temat turystów, zabytków i tak dalej, bo po prostu z czapki nagle pomysł wyjąłem, że siadam do pociągu, jadę do Brugi. No i jestem. I to był bardzo dobry pomysł, powiem wam. Początkowo miałem tutaj przyjechać ze zorganizowaną wycieczką z przewodnikiem, ale jak się okazało 2 dni do przodu już były zajęte terminy, więc kupiłem bilet na pociąg i przyjechałem sam, bez przewodnika. W związku z tym, że to miasto żyje głównie chyba tylko z turystów, to restauracji jest tutaj zatrzęsienie. Cześć, dzień dobry. Wasze zdrowie. Jestem w centrum Brugi. Może po kolei, dlaczego tu się znalazłem. Wczoraj będąc w Brukseli, chciałem zamówić sobie wyjazd taki zorganizowany, czyli łącznie z transportem, przewodnikiem, no ale okazało się, że 2 dni do przodu wszystko jest zarezerwowane. No więc co, no sam zorganizowałem sobie, sam sobie jestem przewodnikiem, wsiadłem w pociąg, przyjechałem tu na miejsce i słuchajcie, i dobrze, że to zrobiłem, bo miejsce jest niesamowite. Jeżeli będziecie w Belgii, no to ja sobie nie wyobrażam, żeby nie wstąpić do Brugi. Bruksela Brukselą, ale Brugia ma zupełnie inny charakter. Tutaj nie ma bloków. Przynajmniej nie widziałem ani jednego. Stare miasto, nie ma asfaltu, nie ma betonu. Wszystkie drogi, place są brukowane, czyli z kamienia brukowego. Natomiast budynki prawie wszystkie są z cegły. I to w większości ta cegła nie jest otynkowana, tylko jest taki surowy wygląd. Niektóre budynki są malowane, ale widać, że to jest cegła pomalowana, a nie pokryta tynkiem. Wszystko robi takie wrażenie, jakby się to miejsce w czasie zatrzymało. Podziwiam mieszkańców, którzy tutaj jeżdżą samochodami, rowerami, spacerują. Muszą mieć cierpliwość po prostu anielską, bo turyści łażą normalnie po drodze, samochody muszą się zatrzymywać, zwalniać, ale nie trąbią. No, mieszkańcy zdają sobie sprawę z tego oczywiście, że żyją dzięki turystyce. Nie wiem, czy nie tylko turystyce, bo tłumy się tu przetaczają, a miasto nie jest wielkie. Restauracji na każdej uliczce po kilka. Szedłem do jednej z nich. Właśnie zamówiłem sobie coś do jedzenia, bo dzisiaj jeszcze nie było czasu cokolwiek zjeść. Popijam tutejsze piwo. Jest świetne. Dzisiaj muszę wrócić, bo jutro zmieniam miejsce. Wsiadam w autobus i jadę do Luksemburga, gdzie będę tylko 1 dzień. A z Luksemburga następnego dnia do Amsterdamu, do Holandii. Może to dziwne skojarzenie z mojej strony, ale no idę w tej chwili tą ulicą, przedmieściem Brugi i kojarzy mi się to z takimi irlandzkimi osiedlami górniczymi. Kojarzycie z filmów. Biedna dzielnica, mieszkania w szeregowcach i górnicy w Irlandii. W wielu filmach coś takiego widziałem. I to mi się tak właśnie skojarzyło. Brugia to nie tylko zabytkowe budynki, nie tylko historia, ale również zieleń. Proszę. Po drodze na stację kolejową znalazłem się w takich okolicznościach przyrody. I to nie jest mały skwerek, tylko to się ciągnie
No chyba nie skłamię, jak powiem, że kilometrami. To są wieloletnie, kilkudziesięciu, a nawet chyba starsze drzewa. Wierzba płacząca, która zawsze chyba się będzie kojarzyć z Polską. No i koniec tego szybkiego tripu do Brugi. Wracam do Brukseli i powiem Wam coś na temat wrażenia, jakie robią różne rodzaje miast, że tak powiem. Ktoś, kto był w Dubaju i w Nowym Jorku, na tym kimś już raczej wielkiego, takiego naprawdę wrażenia z efektem wow nie zrobi żadne miasto. Jeśli chodzi o taką infrastrukturę nowoczesną, wielkie budynki, drapacze chmur i tak dalej. Natomiast miasta typu Brugia, czy wiele innych na świecie, które mają taki charakter bardzo intymny, powiedziałbym wręcz. Nie zrozumcie mnie źle, chodzi o taki, że jest tak przytulnie jest w takim mieście. Te miasta zawsze robią wrażenie, niezależnie gdzie się jest. Szczególnie jak to są jakieś takie małe uliczki, place, kafejki, budynki, które pamiętają czasy sprzed setki, a nawet 200-300 lat. To robi zawsze wrażenie, przynajmniej na mnie. Tyle, takie podsumowanie. Za 10 minut mam pociąg. A dopiero co przyszedłem. Na razie, pa.